Ok, nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom tub kawm ntxhais kawm sawv daws yom. Hnub no muaj ib tug phooj ywg nws xav kom kuv dab tsi qhia xaab ib tug Gmail no yom, rau nws tau saib thiab nws xav coj pais siv ua Facebook tau nyiaj, ua YouTube los tau. Dhau ntawm koj ua YouTube, Facebook tau nyiaj lawm koj yuav siv koj tus Gmail no nws xa qhob mus. Yog koj yog nas xwm xas yog koj xa qhob mus tau yooj yim. Ces los saib taab Gmail tias peb yog taab Gmail peb yog taab li cas yom. Ua ntej tshaj plaws ces nej los mus nkag rau hauv lub no na, lub Google Chrome, Google tsi yom, phas xas Askiv. Nkag lub no na. Nws kuj muaj ob peb lub nkag os, tab sis nkag lub no zoo nkaus li internet ceev dua ces nkag lub no yom. Ib lub yog lub no, lub thib ob lub no, lub thib peb lub no, peb lub no peb leej siv tau yom. Tus phooj ywg nws kuj hais tias zoo nkaus li nws tsis tau nkag siab zoo heev thiab kom rov qab qhia ib zaug ntxiv na yom. Ces npaj kuv kuj qhia ib zaug lawm tab sis mas zoo nkaus li ua lub xiam tau nrov tsis zoo heev, mloog tsis tshua nrov na yom. Ces nws xav kom rov qab los qhia dua. Nws kom rov qab qhia ib zaug ntxiv rau nws tau saib thiab. Yog leej twg nyiam saib, nyiam taab, nyiam muaj Gmail no los saib tau yom. Ho cov thiaj li cov tij laug los yog cov aiv lawv twb taab taab los tsis los saib los tau yom. Nej cov uas twb ua YouTube tau nyiaj, ua Facebook tau nyiaj, nej yeej nkag siab zoo hais tias ua ntej yus yuav ua tau ib yam dab tsi vim muaj Gmail ua ntej yom, ces nej tsis los saib los tau. Tab sis qhov no mas tsuas yog hais tias los a thib pais los yog hais tias los nej nam vib thi me ntsis ntawm cov lawv tseem taab tsis tau laib los yog tias tsis tau nkag siab zoo heev xwb yom. Ces peb los mus saib yom, nkag lub no na, khib ob teg rau. Ok, khib ob teg rau nws tawm lub nab pov lawm no, tab sis hauv lub nab pov no nyob hauv kuv lub computer no nws muaj ib tug Gmail nyob hauv yom. Ces nej xav mus lwm tus Gmail los tau. Qhov no ces kuv qhia nej mus lwm nej tus Gmail hauv nej mam li xaab tus tshiab no los yeej tau. Xws li nej mus lwm tus Gmail hauv ces nej lwm qhov no yom, nej mus ntawm lub no na, ntawm qhov yus twb pom yus tus Gmail nyob no yom. Nkag no ces nej mus rau ntawm dab tsi, manage people no, los yog tias qhov no ntshe phas xas Laus ces ntshe yog taab qhaj na qhov no na. Nej mus rau qhov no, khib qhov no, khib qhov no ces tawm nej tus Gmail los yom. Tawm nej tus Gmail los ces muab lwm yom, nej yuav lwm nej tus Gmail qub no, es nej yuav xaab tus tshiab rau hauv nej lub computer. Xws li kuv yuav muab tus no lwm yom, kuv muab tus no lwm kuv mam li taab tshiab es yuav ib tug no lwm, ces nws twb sau qhov qab tias remove this person. Ces mus qhov no na, teg no ces rov qab tawm ib qho xiav xiav los tias remove this person, person no ces teg qhov ntxiv ces lwm lawm yom, nws lwm tag nrho na. Ok, nws tawm lub nab los li no yom. Ces yus lwm tus hauv tawm lawm ces muab not now to inside. Ok, tawm tag lawm yom. Tag ces muab tua mas rov qab nkag tshiab saib saib zoo li cas na. Qhov ntawd ces yog qhov qhab tos ne koj mus lwm koj tus Gmail hauv koj lub computer. Rov qab nkag tshiab saib. Ne, no nws tsis muaj yus tus Gmail yog. Ok, tam sim no tsis muaj Gmail nyob hauv yus lub computer li na. Ces koj yuav mus xab Gmail ces koj sau tias koj sau peb tus W yom. Koj sau peb tus W ces cab, ces koj sau tias Gmail. Gmail no ces nws yeej tawm gmail.com. Koj mus ntawm qhov gmail.com. Mus ntawm qhov gmail.com. Gmail.com. Ok, gmail.com nkag kiag no. Ok, nws tawm los na yom. Kuv lub no ces kuv twb muab pauv pes phas xas Laus lawm na. Yog tias thaum koj xav pauv pes phas xas Askiv, phas xas Thaib, koj thiaj nkag siab zoo no yom. Xus mus tias yam li koj tsis yog neeg Nplog, koj yog neeg txawv teb chaws los yog koj yog neeg Thaib, koj xav pauv phas xas ces koj mus no yom, qhov puag hauv qab no na, tawm yog phas xas rau koj lwaj, kab puag hauv no na. Ho no ces nyob tim Nplog teb no ces nkag siab neeg Nplog yom, ces peb xaab tim Nplog no xwb yom, ces peb rau phas xas Nplog. Ces koj los mus xaab Gmail ces los hauv no na, thaum koj nyob qhov no na, qhov lawv twb sau hauv qab no na, lawv twb sau tias xaab npas xis, ces mus qhov no, qhov no na, qhov yuav mus xaab koj tus Gmail no, teb, ob teg rau qhov no. Ok, ces nws tawm kiag lub nab pum los no yom. Tawm nab pum los no ces qhov thib ib no ces lawv qhov xiav xiav lub hu plaub ceg ne, xij ces, hu xij ces xaj, hu xij ces xaj no ces nws sau tias xwj, xwj no yog koj lub npe. Xws li koj yuav rau pes phas xas Askiv los tau, koj yuav sau pes phas xas Laus los tau yom, tab sis mas zoo dua mas koj sau phas xas Askiv. Tab sis tus no ces kuv qhia nej xwb ces kuv sau pes phas xas Nplog yom. Sau pes phas xas Nplog, pauv phas xas Thaib no yom. No yom. Ces koj lub nam xab kus yom, koj lub nam xab kus ces koj rau li cas? Qhov no ces koj yuav rau koj lub nam xab kus yom. Tias kuv lub nam xab kus no yom. Ces qhov no ces koj rau lawm koj lub nam xab kus saum no tas na, ces koj los qhov no, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws yog koj tus Gmail kiag ntawd na. Tus koj yuav nkag siv txhua txhua zaus ces koj yuav siv ces yog qhov no na. Koj tus Gmail no mas koj sau li cas ces koj yuav tsum sau li ntawd txhua txhua zaus koj nkag rau hauv internet yom. Hais tias qhov twg lawv toob kas Gmail no ces koj sau li ntawd. Koj sau tus loj ces tus loj, tus me ces sau tus me na. Tsis pub sau tus loj tus me, tab sis nyob rau qhov ntawm no ces lawv yeej sau tus, lawv tsis pub sau tus loj yom, zoo nkaus li lawv pub sau tus me xab phob yom. Sau pes phas xas Askiv. Xws li qhov no ces sau hais tias Koj tus ntsis miaj no koj yuav sau li cas yom, nyob ntawm koj, yog koj nyiam ces koj tus ntsis miaj koj yuav nyiam li cas koj sau li cas. Ntawm no kuv tus ntsis miaj ces kuv sau tias tseem hlub no yom. Tseem hlub, tseem hlub koj. Tus ntsis miaj kuv sau li no yom, tseem hlub koj. No mas kuv tsuas yog qhia rau nej xwb yom, hais tias yus tus ntsis miaj uas yus yuav rau li cas. Tseem hlub koj. Yog tias koj xav rau koj lub npe no xwb los yeej tau. Qhov no na, tus ntsis miaj no na, tsis muaj pas has cas. Tsuas yog hais tias koj sau tas es koj nco qab ntsoov, es thaum twg koj yuav siv koj tsum sau li ntawd xwb no mas. Thiab tseem ceeb ntawm qhov tus ntsis miaj no koj sau mas koj txhob nyob vaj mas thiaj phaj na. Sau ces sau tuab ntws rau tsis phaj li, tsis pub nyob vaj li yom. Tsis nrug li yom, lus Hmoob ces tias tsis nrug li. Qhov no yom, ces koj xav rau koj tus password, koj tus lab hav phaj los yog password yom, lab hav phaj, lab hav phaj ces koj sau li cas? Koj sau hais tias hlub koj no. Yog koj xav kom lawv pom koj tus lab hav phaj ces no na, koj sau kom pom koj tus lab hav phaj na, teg qhov no, teg qhov no ces koj sau rau ces pom koj tus lab hav phaj yom. Sau tias hlub, hlub koj. Lab hav phaj no yuav tsum yog yim tus yom. Hlub koj xwb no yom. Ua tau ntau yim tus, ib ob peb plaub tsib rau xya, ua tshaj, ib ob peb plaub tsib rau xya yim. Tshuaj lawm, ob plaub, ob plaub rau xya. Hlub koj, hlub koj 20, hlub koj 24 xav yom. Ob plaub rau yim, hlub koj 24 na yom. Koj yuav tsum sau ntawv thiab sau lej ua ke mas zoo thiaj li yuav phaj. Sau ntawv xwb nkaus zoo nkaus li kuj tsis phaj thiab, kuv twb siv siv lawm. Hlub koj 24, hlub koj 24 xuab moos. Yog li ces toj pais yom. Koj rau koj tus lab hav phaj no, tus lab hav phaj thiab tus Gmail no mas yog koj yuav tsum nco qab ntsoov na koj thiaj li xam maj siv tau koj tus Gmail thiab. Yog hais tias thaum koj nco koj tus Gmail xwb es koj tsis nco koj tus password ces koj tus Gmail ntawd kuj mus tsis tau thiab. Vim hais tias koj tsis nco qab koj tus password lawm. Tab sis nws kuj muaj vib thi mus saib es kom rov qab pom koj tus, rov qab pom koj tus password dua yom. Yog tias thaum koj tsis nco qab lawm ces koj xam maj rov qab pes saib koj tus Gmail los kuj tau thiab na. Tab sis mas hnub no ces kuv tsis qhia qhov ntawd yom, kuv tsuas los qhia qhov xab Gmail xwb yom. Yog hais tias xum cai no kuj comment tuaj, comment tuaj kuv mam li qhia ntxiv mus rau qhov yog thaum koj xav paub koj tus password dua yom, ntawm koj tus Gmail no, koj xav paub koj tus password dua no ces comment tuaj rau hauv kuv daim video no yom, kuv mam li rov qab qhia dua los tau, ho yog tias paub lawm los kuj tsis ua cas. Ces toj pais yom, qhov no yom. Toj pais ces nws tawm lub nab pov tshiab. Ub, tus Gmail no nws mus tsis tau, lawv hais tias mus tsis tau no yom. Xwj phub xaib nab thwj xaib liau. Txhais tau tias tus Gmail no lawv siv lawm. Ces koj yuav rov qab peem koj tus Gmail no na. Xws li koj yuav rov qab sau tseem hlub koj 24 dua thiab. Twm kiag ob tug lej no ntxiv yom. Twm kiag ob tug lej no ntxiv ces mus tau lawm. Tseem hlub koj 24. Teg. Ok, tus no lawv tsis tau siv yom, tseem hlub koj 24 no lawv tsis tau siv, lawv siv tus tias tseem hlub koj xwb. Gmail no mas ib yam li neeg coob coob ces lawv kuj taab muaj coob coob tus lawm yom. Ces yog lawv taab ib zaug lawm ces koj tsis xav mas taab lawm na, ces koj yuav tsum pauv. Qhov no ces koj los lwaj pab thej lau yom, pab thej lau ces koj rau koj tus npawb xov tooj rau yom. Xws li koj tus npawb xov tooj nyob ntawm koj lub xov tooj, koj lub xov tooj ntawd mas yuav tsum nyob ze koj tshaj plaws na, mas nws thiaj li xa ib tug lab hav me me tuaj rau koj, koj thiaj li yuav tau rau tus lab hav ntawd coj los nruab rau mas thiaj li yuav phaj. Xws li qhov no ces kuv tus npawb xov tooj yog 02076672139. Kuv tus npawb los xya yom, tus npawb los xya no ces hu free xwb los yeej tau na. Yog tias twg muaj los xya nyiam hu tuaj nrog kuv tham los yeej tau. Zoo siab txais tos 24 xuab moos. Qhov no ces kuj tsis muaj dab tsi yom, lawv tsuas hais tias ที่อยู่อีเมลสำหรับกู้คืนบัญชีเลือกได้. Qhov no yog tias thaum koj muaj ib tug Gmail yom, ces koj xav rau koj tus Gmail ntawd rau tias yog thaum koj tsis nco qab koj tus Gmail saum no yom, ces koj rau koj tus Gmail qub rau es koj thiaj li xam maj rov qab pais kub khw tau koj cov qhob mus nyob rau ntawm tus Gmail tshiab no yom. Ces koj muab koj tus Gmail qub los tso rau qhov no, tab sis no ces tsis tso los tau yom. Yog tias tus twg puas ces xaab tus tshiab. Tab sis mas nws kuj yog tias koj tus Gmail qub ntawm nws muaj qhob mus tseem ceeb hauv kuj khuv xim thiab yom. Ces yog tias leej twg nyiam tso los tso na, leej twg muaj tus Gmail qub na yom, los yog tej phooj ywg tus Gmail los koj xam maj tso tau. Qhov no yog koj paub tej phooj ywg tus Gmail na, koj tso rau lwm hnub koj tus Gmail qub saum no koj, ho koj tus Gmail saum no koj siv tsis laij, koj tsis nco qab lab hav password ces koj xav mus kub qhob mus password los koj rau koj tus Gmail, koj rau lawv tus Gmail rau qhov no ces lwm hnub koj mus nkag nram lawv lub ces koj xam maj mus kub tau koj tus password dua. Tab sis qhov no ces los qhia taab xwb ces kuv tsis tso na, qhov no na ces kuv qhab rau qhov qab no, วัน no yom, วันเดือนปี no ces yog koj วันที่เดือนปี na, koj yuav tsum rau kom twb thwj li koj lub วันที่เดือนปี na, วันที่ 7 yom, เดือน ces koj los khij qhov no ces tau koj xyoo dab tsi ces koj sau rau 1995, ub, laus kawg ne, laus li no thiaj ua tau Gmail na. Yog tias hnub nyoog mos mos xwb ces kuj tsis tau xam maj xaab laib Gmail thiab, lawv tsis pub phaj thiab no ces yeej yuav tsum tau laus li no thiaj li ua tau Gmail thiab no. Txiv neej yom, txiv neej ces tso phej xais, poj niam ces tso nyeem. Yooj yim, teg txiv neej, kuv yog txiv neej. Teg toj pais. Ok. Qhov no ces เพื่อให้แน่ใจว่าเบอร์นี้แม่นของท่าน Google จะส่งข้อความที่มีรหัสยืนยันหกตัวแรกให้ท่าน มีค่าบริการตามอัตรามาตรฐาน Lawv noog txog koj tus npawb no tias seb puas yog koj tiag na yom. Koj nej cai tias yog koj tiag no ces xooj pais, koj xooj koj tus npawb no pais ces lawv xa rau tus lej tuaj rau koj ywm yas na. Xooj pais. Koj lub xov tooj mas yuav tsum nyob ze tshaj plaws na. Tsis pub dhau 15 nas this ne yom. Plaub tsib xya yim tsib cuaj. Tuaj lawm na, plaub tsib xya yim tsib cuaj ob plaub rau, plaub tsib xya yim tsib cuaj. Ces los ntawm qhov xiav xiav no yom, qhov xiav xiav no lawv tias พิสูจน์ ยืนยัน พิสูจน์ยืนยัน no ces koj mus qhov no na, qhov xiav xiav no na, พิสูจน์ยืนยัน no na. Tes rau ces lawv sau hais tias ได้ประโยชน์หลายกว่าจากเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ถ้าท่านต้องการ ท่านสามารถเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ใส่บัญชีของท่าน สำหรับการใช้ในทั่วการบริการของ Google ได้ ศึกษาเพิ่มเติม Lawv sau peb qho qab na yom. Ib qho ces กลับคืน yog tias thaum koj tsis ntseeg tias yog koj ces กลับคืน. Ib qho ces ข้ามไป tab sis mas koj txhob pais qhov ข้ามไป na, koj mus qhov ข้ามไป no ces koj tus Gmail nws tsis xum npus na. Koj mus ntawm qhov tias ไม่ค่อยเข้าร่วม no na, mus qhov no thiaj li mus ua tau koj tus Gmail xum npus yom. Tej qhov no koj swb kab ntawm no los mus kom kawg nkaus no, swb kawg nkaus no na. Ces nws twb muaj qhov no yom, ข้อยเห็นดี kuv pom zoo, yuav nyob hauv Google thiab no. Tej qhov no tos me ntsis na. Ub, internet qeeb qeeb, ua siab ntev ntev saib na. Ok, tawm kiag lub nab pov es Gmail los lawm ntag na, กำลังโหลด Gmail. Load lawv tus Gmail los lawm. Tus me me na, qhov no khiav kawg nkaus, tam no ces nws yuav tawm ib co txawv txawv los ntxiv thiab na. Ok, tawm plaws lub nab pov los li no yog ยินดีต้อนรับ ส่งโดย Google ง่าย สะดวก ปลอดภัย. Lawv hais tias tso siab lug xwb, yog tias tsis yog koj los nkag koj tus Gmail thiab ces yeej tsis muaj leej twg nkag li yom. Ces los qhov xiav xiav no yom, ต่อไป. Tawm los no ces สบายตา กระทัดหัก เริ่มต้น ตกลง no. Ok, ตกลง ces nws tawm los no yom. Ces yog thaum los txog li no xwb ces koj tus Gmail nws tseem tsis tau xum npus npej tiag tiag na, nws tseem yog 10 percent xwb yom, tseem tshuav 90 percent tiam no koj tus Gmail thiaj li yuav xum npus. Koj yuav ua li cas koj tus Gmail nws thiaj li lab 100 percent? Yog tias tau lab 100 percent lawm ces xum npus npej li ntawd na. Ces koj los ua kom lab 100 ces qhov no xwb, yooj yim, tes qhov no ces lab 30, tes qhov no ces lab 50, tes qhov no ces 65, tes qhov no ces 85, tes qhov no ntxiv ces yug 100 kiag lauj. Lab kiag 100 yog, lab kiag 100 lawm xum npus kiag na. Xum npus npej li na txog qhov no na. Ces kam taab Gmail ces lawv hais tias taab kom lab 100 percent. Leej twg los yeej nyiam qhov 100 percent ces lab kiag lawm, xum npus npej kiag rau qhov no lawm. Tab sis mas tshuav ib qho me me xws li koj yuav mus rau koj cov duab rau ntawm koj tus Gmail na yom, xws li koj yuav rau li cas, koj rau duab rau koj tus Gmail no ces yooj yooj yim xwb mus ntawm no na. Nws kuj muaj ntau vib thi mus yom, mus rau duab no yom, xws li koj yuav mus puag saum no dua los yeej laib. Tab sis mas yooj yim ces thaum koj taab los txog kiag no koj nyiam kom koj tus ntsis mis muaj ib tug duab ces teb qhov no na, qhov no na. Ok, nws tawm los no yom. Tawm los li no ces nws sau hais tias select a photo from your computer, your computer no ces teb qhov no na. Teb qhov no ces nws tawm kiag los rau cov folder hauv koj lub computer. Tawm kiag hauv no ces koj yuav mus nrhiav koj cov duab yom. Cov duab nyob no na. Xws li kuv yuav tso duab kwv tij kuv cov duab. Kuv cov duab nyob no yom. Kuv cov duab nyob no ces kuv yuav tso daim, tso daim twg ne, daim, koj lwaj seb koj nyiam daim twg ces koj tso daim ntawd nyob ntawm koj lwaj yom. Kuv tso daim nyob puag saum roob Vas Vias, qhov no qhov peb mus ua si pem Vas Vias yom. Ces koj los open, open pawj teg no. Tom qab xiv xiav no khiav tshaj plaws tom no ces laib koj daim duab lawm ntag na. Ok, tawm kiag los lawm, rub rau yam rub kom loj kom huv raws li koj nyiam yom. Roob Vas Vias na, lub roob no na, puag pem teg no yom, teg tag no qhov no ces koj pais npas thwm no na, qhov xiav xiav no, set up profile photo. An kiv mas lom zem kawg thiab tsis laib, zoo mas an thwj tsis thwj los yeej an pais li lawm. Teg qhov xiav xiav no yom. Ok, laib lawm yom, tom no nws muaj daim duab tawm no, tsis zoo yam puas tas na. Ces laib li no xwb tiag. Ua ntsis mej ces 100 percent ces kawg li no lawm xwb lauj, tsis muaj qhov 101 percent lawm lauj. Ces nej xav los kuaj khwv nws tias puas laib, thov thim no. Los saib dua hais tias peb tus Gmail puas yuav phaj los tsis phaj, es laib los tsis laib, nkag dua yom. Nkag dua. Cov no nws tawm Gmail no na, twb tawm no ne, teg no Gmail no. Teg tus Gmail no ces internet qeeb no lawm. Ok, tawm los no yom. Laib lawm na. Tus me me nws khiav qhov no ib npaum. Internet qeeb dhau lawm cov kwv tij, siab ntev ntev mam li nyob saib. Tawm los no yom, laib lawm, tseem hlub 24 tau lawm, tab sis txog qhov no nws tseem yuav nyob li no xwb na. Koj yuav ua koj tus Gmail no mus nyob rau qhov saum no yom, siv koj lub computer ces mus saum no na. Mus saum no ces ua cas ho tsis tawm duab ne? Xws li qhov no ces tawm cin. Ok, twb laib lawm, laib lawm ces qhov no yog tas li no xwb. Gmail ces los kawg li no xwb. Khab toos kam xaab Gmail ces kawg li no xwb na. Muaj qhov twg phib phaj los yog hais tias tseem tsis tau zoo yeej meem comment tuaj es mam li sib cog qhia thiaj li sib nkag siab hais tias yus yuav kho yus tus kheej li cas thiaj li yuav zoo lawm yav tom ntej yom. Thiab yam twg tsis tau paub los kuj thov txim ntau ntau rau cov paub es twb paub paub dhau los lawm. Ho cov tsis paub los los kawm tau hauv internet, muaj txhua tsav txhua yam, yus tsis tas yuav pais kawm tom hoob hiaj los yeej tau lawm thiab. Tab sis mas cas pes tshaj plaws yog koj yuav tau mus kawm tom hoob hiaj thiaj li muaj npaim pab kaj thiab no na. Ces taab Gmail ces tas no xwb yom. Ua tsaug ntau.